Zingaphi ngoku ii-toothpicks, into zokuvungula, ezidingwayo ukwenza i-50th figure kule sequence ilandelayo isemazantsi niyibona? Basibonise ezo zokuqala ngoku zino yokuqala, yesibini, yesithathu kunye neyesine ngoku. Uzawuqaphela ngoku kweyokuqala ifigure zingaphi ii-toothpicks ezisetyenzisiweyo ukwenza ngoku lo mzi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ziyi-6 ezi toothpicks zisetyenzisiwe ukwenza umzi wokuqala. Ifigure yethu yokuqala sisebenzise ii-toothpicks zayi-6. Kweyesibini ke ngoku kwenzeke ntoni? Ibonakala ingathi ifigure iyafana nefigure yokuqala, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ogqiba ke ngoku bongeza ezinye ii-toothpicks ke ngoku, bongeza 1, 2, 3, 4, 5, bongeza ii-toothpicks zantlanu ke ngoku. 6 plus 5 izawungu-11 ke ngoku, zizawuyi-11 ezo toothpicks zethu. 6 ii-toothpicks eziya zokuqala ziyi-6 plus 5 ke ngoku esizongezileyo uzasinika bani? U-11 ke lo, 11. Masiye kwesithathu ke ngoku ifigure, i-term yethu yesithathu inee-toothpicks ezi-11 ngenxa yento iyafana neyesibini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, iyafana njengaleyo yesibini. Ubugqiba kwabo bongeza ngee-toothpicks ezintlanu phezu kwezo, 1, 2, 3, 4, 5. Ibonakala ingathi kwifigure nefigure ngoku okanye i-term elandelayo wongeza ii-toothpicks ezintlanu ke ngoku, ngenxa yento yokuba le mizi ngoku iphethe ubani, iphethe ineendonga enye, andithi they share a wall ke ngoku. Sithatha ngoku, sawuthi ngoku ngu-11, songeze ngoku ii-toothpicks ezintlanu kwiterm yethu yesithathu, siye sifumane u-16. 16 ke ngoku izawuba yi-16 ii-toothpicks esizisebenzisileyo ngoku ukwenza ifigure yethu yesithathu. Kweyesine ke ngoku iterm izawuba ngu-16 plus 5 xa silandela ke ngoku le pattern inye, iyasinika ke ngoku u-21. Zininzi ke ngoku iindlela ke ngoku zoyicinga ngayo ke le nto. Mhlawumbi ungathi ke ngoku uba singathi sine-nth, mhlawumbi singajonga xa sikhangela i-nth term yethu, sikhangela i-nth term yethu, uzawuqaphela xa ukwi-term yakho yesibini wongeze ii-toothpicks ezintlanu okanye wongeze umzi, one more house than the first one, andithi? Sizayibhala ngolu hlobo le formula, mhlawumbi sizawuthi n minus 1 more than the first one. Loo nto ithetha ukuthi uba sikhangela i-10th term, icacile ngoku sizawongeza imizi emi-9 ngaphezu kwalena yokuqala ke ngoku, ngu-n minus 1 more than 1. Loo nto ithetha ukuthi uba sino-n is equal to 2, izawuba ngu-1 more than 1, andithi? Uba n is equal to 3, izawuba 3 minus 1, izawuba ngu-2 more than 1. Uzawongeza imizi emibini ngaphezu kwalona wokuqala. Ithetha ukutsho ke ngoku le sentence, n minus 1 ugqiba uyiphindaphinde ngo-5, uzawufumana ii-toothpicks zakho ke ngoku. Izawuba yi-10 ii-toothpicks zakho kwiterm yethu yesithathu. Xa ukwiterm yethu yesine okanye ifigure yesine, uzawongeza 15 more than le yokuqala ke ngoku ii-toothpicks. Loo nto ke ngoku singayibhala ke phinde ngohlobo, singathi number of toothpicks, amanani wee-toothpicks, amanani wee-toothpicks is equal to i-difference yakho ke n minus 1, n minus 1 i-difference yakho, ugqiba uyiphindaphinde ngo-5, phindaphinda ngo-5 ngenxa yento yoba la mahluko wakho fanele uphindaphinde ngo-5, uzawufumana ii-toothpicks ezongeziweyo, phindaphinde ngo-5 plus ke ngoku ii-toothpicks zomzi wokuqala, la plus 1 plus 6, siyazazi uba ziyi-6 ke ngoku ii-toothpicks zomzi wokuqala. Uyayibona akho nto inzima ke ngoku nalapha, uba uthatha u-4, 4 thabatha 1, 3 uphindaphinde no-5, 15 plus 6 uzasinika u-21, ayindithi? 15 plus 6 sasine-25. La 6 ke ngoku usuka kulaa mzi wokuqala, toothpicks zomzi wokuqala. Elinye ihlobo mhlawumbi abanye benu bangalibona lingcono kukuyijonga ngolu hlobo ngoku. Ubunobonisa mhlawumbi zayibiza i-zeroth term ngoku, i-zeroth term. Ubunocingela ngehlobo uba mhlawumbi kubekho i-zeroth term phayana, apho i-zeroth term inecala elinye, ine-toothpick enye kuphela qha, i-zeroth term ke ngoku. Eyokuqala ngoku uye wongeza zantlanu, andithi ii-toothpicks, kwesibini wongeza ii-toothpicks njalo njalo, njalo njalo, wongeza ezintlanu njalo njalo xa ukhulisa imizi wakho. Singayibhala ke ngolu hlobo ke le nto, singathi ngokwi-nth term yethu, iformula ye-nth term, nth term yethu singayibhala ngolu hlobo sithi, sizawuthi ephofu imama ndiyitshintshe ndiyibhale kakuhle. Sizawuthi nth figure, number of toothpicks, ngenxa yento yoba eyona nto siyijongileyo zii-toothpicks uba zizawuba ngaphi ngoku kwi-50th figure. Number of toothpicks in nth figure is equal to 1, andithi izawuba ne-toothpick enye ngoku leyokuqala, izawuba ngu-1, 1 toothpick kumzi wokuqala, zeroth term. Ugqwakho noma yeyiphi loo term kule sequence ukuyo uzawongeza ngoku u-n uphindwaphindwe kunye no-5, andithi 5 ophindwaphindwe no-n. Ayikho nzima kakhulu ke ngoku le formula. I-first figure ndiza ngu-1 plus 0, andithi sorry, 1 plus 5 uzasinika u-6 ke ngoku. I-zeroth figure iza ngu-1 plus 0, izawuba ngu-1 ke ngoku, ii-toothpicks zakho zizawuba yi-1. U-5 times 4 uzasinika u-20 plus 1, 21 kwi-fourth term ke ngoku. Masiphendule ngombuzo wabo, zizawuba ngaphi ke ngoku ii-toothpicks kwi-50th figure kule sequence? Sizawufaka u-n is equal to 50 ngoku apha sifumane impendulo. Sithi izawuba ngu-50th figure izawuba ngubani? Singasebenzisa noba yeyiphi iformula, izawufumana impendulo enye, 1 plus 5 ophindwaphindwe no-50, 5 times 50, 5 ophindwaphindwe no-50 plus 1, 250 plus 1 izasinika u-251. Bendithe ngoku ungasebenzisa zombini ezi formulas, akwenzi mahluko, ngamema sifumana impendulo enye. Masiyenze ke ngoku siqinisekise uba impendulo iyafana nale isemazantsi. Sawufaka u-n, mhlawumbi singaphindaphinda ke ngoku le formula, izawuba ngu-5n thabatha 5 plus 6. Siye saphindaphinda la 5 la parenthesis plus 6, sawufumana ngoku u-plus 1, negative 5 plus 6, thabatha 5 plus 6 sasinika u-1 plus 1, 5n plus 1, 1 plus 5n, yabo ziyafana, akho mahluko ke ngoku. Uzawufumana u-251 ke ngoku impendulo yethu, izawuba yi-251 ii-toothpicks zakho.